No ua ntsis peb yog cov neeg thov ntuj na, peb tsis yog cov neeg mus tshawj os, peb yog cov neeg thov ntuj. Ob, ntawm no tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, txiv tuam meem huab txiv tswb ntug, txiv tuam tab ntug niam tuam tab ntug, txiv tuam ntsuab nqua niam tuam ntsuab nqua, kom ob tug txoov xob kom ob tug txoov zaj. Yuav tau los nrog noj nrog haus lub ntuj daim av, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, niam zaj txwg txiv zaj laug, niam huab tais ntug txiv huab tais ntug, txiv tuam thawj tuam ntsuab nqua, niam tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, vaj keej vaj tiam vaj keej vaj haiv tsoom txuas tob, txooj vaj ntaub txooj vaj ntawv, nej txhua leej txhua tus, txiv yawg Soob Luj nej txhua leej txhua tus yuav tau los nrog noj nrog haus, me nyuam Hmoob noj ib pluag mov lawm. Nej tsoom niam tsoom txiv nyob deb los cev tes tuaj, nyob ze los cev ncauj los, los nrog noj nrog haus, yuav los mus saib me nyuam Hmoob nyob hauv daim luaj pua no kev txom nyem txom nyem los yog kev muaj mob muaj nkeeg, lub keeb lub tias zaum no nej tsoom niam tsoom txiv yuav tau los mus nrog saib nrog los nrog xyuas, yuav los mus tsheb mob tsheb ntsaj, txiv tuam thawj tuam kab taw tsheb, los mus tsheb mob tsheb ntsaj os, tsis txhob pub los paug rau peb me nyuam Hmoob teev hawm lub ntuj daim av. Nej muab lub yeeb yaj tsom tsom txhua hnub txhua hmo, nej pom rau saib nruab yeeb, nej yam phem yam tsis zoo, nej yog cov paub, nej yog cov pom, nej yuav tau los mus tsheb mob tsheb ntsaj, txhob pub los paug me nyuam Hmoob. Cov me nyuam Hmoob los teev hawm lub ntuj daim av, thov nej tsoom niam tsoom txiv yuav los mus nrog saib nrog xyuas, nej yuav los mus tsom txhua hnub txhua hmo, tsis pub los raug peb keeb tsev neeg, me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, me tub me ntxhais, me tub me nyab txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus os. Peb yog cov neeg yuav noj ib pluag mov los yuav thov lub ntuj los mus nrog noj nrog haus na. Nej hnov los nej txhob thuam peb thiab os. Niam thiab txiv tuag tag mus nyob pem ntuj lawm ces hu thaum twg los yeej yog hu cov niam cov txiv, yus niam yus txiv txhua txhua tus los hu lub ntuj txhua txhua qhov los nrog yus noj yus haus. Yus noj ib pluag yuav tau hu cov niam cov txiv los nrog yus noj, tseem noj qab noj tsuag los yuav tau hu lawv hu. Qab kawg thiab lawm. Tej tais no loj luaj no yog koj xav kuv txob, muab ho mas kuv. Kuv muab qhia. Koj tsis noj qhia ne? Tiam sis kuv muab ua kom nws tsis qab mus, ua kom nws qab zib zog. Nws tsis ntsim puas tsawg. Kuv muab. There's nothing going on over there. Lub tsev tias tam sim no mas yog tus yuav teev li cas los tau, tus yuav hu li cas los tau. Hu txoj kev zoo xwb ces tsis ua cas mog lawm. Tsuas txog yog mus tu sab tu nyiag xwb ces tus tu sab tu nyiag los twb yuav txawj tig los ua neeg zoo es. Qhov nyuag hu lub ntuj daim av xwb tsis nyuaj rau yus hlo li. Paub cov niam cov txiv cov lawv cov neeg ua hauj lwm ces yus hu ces yus tuav lawv kiag npe. Yus tuav lawv npe kiag ces tsis tshua nyuaj pes tsawg. Yog yus tsis paub lawv npe no ces yus thiaj tsis pom qab hu xwb. You already know, man. I made a whole grilled hot crock pot of this. Yeah, come over here. Yeah, come over here, boy. Boy. Come on, my special sauce, boy. Come by, come by, come by. Yeah. All right. Yeah. Come on. All right. Yeah.